ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯁꯤ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯂꯤꯂꯥ ꯏꯆꯦꯜꯂꯛꯀꯤ ꯀꯥꯎꯁꯤꯡ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯂꯤꯆꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯦꯟ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯊꯤꯡꯄꯥꯎꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯦꯁ ꯕꯣꯕꯣꯆꯥ ꯑꯈꯨꯏ ꯑꯦꯁ ꯗꯦꯕꯥꯟ ꯖꯌꯟꯇ ꯏꯅꯥꯎꯕ ꯇꯈꯦꯂꯝꯕꯝ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯦꯝ ꯀꯦꯅꯦꯗꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯀꯦꯝꯕꯤ ꯗꯤꯂꯤꯞꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯦ ꯔꯥꯏꯃꯟ ꯖꯥꯟꯗꯕꯤ ꯋꯥꯏ ꯆꯃꯨꯅꯥ ꯂꯇꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁ ꯔꯤꯇꯥ ꯑꯄꯤꯂꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯤ ꯑꯩꯁ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯇꯤꯛ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟꯒꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕ ꯂꯤꯂꯥꯅꯤ ꯑꯏꯕ ꯗꯕ꯭ꯂꯤꯎ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯃꯉꯥꯡ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯑꯦꯟ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯁꯥꯏꯈꯣꯝ ꯆꯦꯡ ꯀꯦꯖꯤꯗ ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯍꯨꯝꯐꯨ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯕꯤꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯆꯥꯕꯤꯅꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕ ꯍꯨꯃꯥ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯊꯥꯛꯄ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯂꯣꯏꯕ ꯖꯥꯟꯙꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯒꯥꯛ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯊꯣꯡꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯆꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯒ ꯑꯣꯛꯆꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯥ ꯍꯣ ꯆꯥ ꯑꯣꯛꯆꯔꯦ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯊꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯅꯦ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯅꯦ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯟꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯜꯂꯕꯗꯣ ꯏꯅꯦ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯎꯖꯍꯧꯗꯦ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯤ ꯕꯕꯥꯁꯨꯅꯤ ꯍꯣ ꯑꯣꯛꯆꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯤꯆꯥ ꯌꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯟꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯕ ꯅꯪ ꯏꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅ ꯀꯞꯁꯤꯜ ꯂꯥꯎꯁꯟꯅꯕ ꯍꯦ ꯀꯞꯁꯤꯜ ꯂꯥꯎꯁꯟꯅꯒꯅꯨ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯗꯅ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯈꯔ ꯐꯦꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯅꯥ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯄꯥꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒ ꯁꯦꯠꯇꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯅꯃꯤꯠꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯗꯅ ꯅꯣꯝꯕꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ 이비엠아 자도 나붕다 피요 야세 통나 와자 카라바 농해 한바가네 수가다바기 농가다바기 시나 묵도바 영어이 야세 레버기닌 해 아코이는 미락 딜리바세야 나다 됐어 나무는 상금들어 됐어 혹시 뿡따리 니판 따라까지다 이니게 자 혹시 또 비리시고 나무는 상금들 봐봐 됐어 아이 강인이 이분기 배마 됐어 학상 나와 예뻐 꼭 식봐 꼭 나와 야다봐 뭐 펌시다 됐어 이거이 이질리 빠기리 라이리 빠니네 됐어 라이기 세바 마땀 기상 까이버다 마론 톡티 또보 야라니 칸기도니 마퉁다디 마땀 사나 또고 이분기 배마 ꯍꯣꯏ 됐어 용니 마치 용니 이치니 빠기수 마뿡마리 파라바 농돌 타키 타자 라키니 마땀 가이기시고 호 마땀도 호 nga이비라누 nga이기 하리바수네 찡더라 만더라 나코이나 nga이는 거 마팜도 nga이저루로 마팜시다지 내 nga이 팜 낫대 네 이전나 미롤 따드링에 아이는 와칸 마뿡 파드링에 디기 홍나 이마 바바는 나고 미럭들어보다 이니 코이기다 나우티 사라가 쪼저르키바 나더버라니 시용네
ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯍꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯅꯥꯎꯊꯤ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯂꯟꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯅ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯔꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯍꯦ ꯏꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯁꯥꯡꯂꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯂꯛꯇꯔꯦꯅꯦ ꯂꯝꯕꯥ ꯌꯥꯅꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ? ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯕ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯧꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯕ ꯁꯥꯏꯌꯨꯍꯦ. ꯇꯥꯆꯧ. ꯏꯅꯦ ꯎꯍꯩ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯗꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯍꯨ ꯀꯪꯂꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯈꯥꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯣꯏꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧ, ꯏꯁ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ, ꯍꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯍꯦ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯒꯅꯦ ꯁꯤꯡꯑꯣꯏꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯖꯟꯕ ꯈꯣꯠꯆꯟꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ ꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯅꯤꯡꯗꯣ ꯏꯅꯦ. ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯗꯤꯅꯦ ꯌꯦꯅꯤꯡ hunbiranu ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯈꯣꯏꯅꯅꯦ hunningꯕ ꯃꯐꯝꯗ hunjaruro ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥ 이마다 까나나 까리 하이노 나사 똥폭 레리 나사 툭전게 하이 이붕어 똥보 이사디네 아dum도가 떠봐 야바 나때 쌀로 후이가 호동가 람바 야데고 이마 까나나 후이 까나나 항동 이까이 강다바나 호동 아리에마 바사바나 후이니다나 이네 아이코시부 후이가 홍도가 방학 오이래 하면 이네 세훈이 तोꯛꯑꯁꯤꯕ 헤이 ताचꯧ. 이까이 강다바 미다 ጳꯎ딱 삐바 이네 산다기 다닥바 후이 호동다네 와락바 까이동네도스 미론 다락라 이네 후이 호동나 파나띠 타라바소네 마뿌나 카 타자다바네 이네 완톡 톡락띵아이다네 헤이 댄산나시 하이스니고 이마 후이 항동은 밥다바 하우나브로 우뚜블라 와뚜블라 까리노 아팡바 마 고핵 통노가 하이 마두 야바나띠고 이사디네 마두 야바나띠 이질리 보아는 거기는 폼들 거리 라크게 또 세훈이. 아이코이는 거리 또 그렇게 이마 봐봐 누나 탐비는 뭐 로잉 곧 비오는 통으로 뭐 거기 뭐 비오 하이나 더우더라고서 더우마가 싸바라이네 이봐요. 까리는 나 거이나 진노 바나 아송야미 까이바 강들이 보시고 이몽시다 쪼로쪼로 나이들은 나이리 보시고 염시대기 까리 고개 하이브라 똑비로 이봐 똑비로 나센 따봐야 노아리 나는 또 하나가 해도 또 가더라 나 낭시 알갈람바 야니 시는네 라우 흰콜 란통카라 담비람이 하이드나 나이들은 싸르니 시는네 시비다 부어 야로이다바 람통카라시부 아코이부 깔라파 말브라 이봐요 나센 강마가 먹이 방글 내고 이봐요 똑비로 이봐요 낭이 사이보다 고개 시는네 이봐요 나센 공부하이드나 이사리 아이코이는 란기부 khuding ngakpiyo ite asawa ko mukta 답답이요 ite 낭소리 낭소 이봐 이봉이 배마 속 Tao 속으로 하이 또 뭐? 쌀로 할머니. 강이 가시기들 강남이 너파이 농행가 안 먹은 너파이 끄다오게 뭐 너 헤이 쌀로 해. 이봉이 배마 거이게 용마시가 레이러금시 이봉이 배마 까다이다 너 마파마마 티라가 있지 루파 힘나마 짝까지 러 Ôi, Aprila! Ôi, thèn Lạc piêu! Bang cái xa này nó mà học cả cao cơ đi cô! Cao tia ba. Ê! La đi. Ê! Lao, thèn nghe lao! Sat bi se ba. Taso 그이도록에 너무 얌나 와라버라니 이봉이 배마 Taso Isma pamsida Ngahagda pothakisiba taso 못하시 못하시 Ising khurang manasu Kanaukse Krak kangle taso 싱 Taso Nasaygi ising apagpadu
야오르브라 따서 신 야오르브람 띠잉 이싱 이게 이싱디 아무튼 여름들이네 이봉기 배마 아씨 어두디 아이고 마도 그랬나 나학 마판 마시다 탐마무가 이싱 티루가니 이봉기 배마 따서 에양 와레 따서 나테 에코이나 쌀리바 마판 마시부 가다이다누 따서 이봉기 배마 징람비시다 락바다 카나수 텍나데 아이 아키바 파웨 따서 하이 까리게 끼리바노 따서 아이 야오리바시디 따서 폰나기 타도락나바 뽐비 책라나 까이동밤 티바고 따서 이찔릭빠기수 반통밤 티리바니 따서 라이라바 ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ 따서 ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯆꯧ ꯄꯤꯁꯛ ꯈꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ 따서 이칠 이빠나 까나기 마펌도 쌍드나 짱야펌 러우르가니 이봉기 베마 따서 이봉기 베마 따서 ngasiga thana numin ini humni sure chang maru ama phaw charaktam 따서 lambi lam sang lak pagi awa ma sha kaya ga loina no on na thoina khangamda pukning wang khal son thababu kari ki chingnari ibungi bema nabung lairi basidi 아이소 타디에 따서 tu ada tam no uriba khungang ngasi urabari yego 가다 tu 가다 urabra 오래 따서 진농비 농시라바 징기하리 건제 따서 건시기 군자싱으세 농시사나나 레미나바 미농시 자오바 소이든 오이랑가니고 따서 ingna chiklaba ning thiraba khungang sidani ichilik pagi panthung oiruga doribase 따서 이생카지 땅탁라바디 군치 영나 zatba 소이든 ngamgani 따서 ising 따서 이생카직다 TV유바 따서 ising aidi mapom kadaide ising thiruga 따서 ibungi bema 따서 ising khorang mana khamung ngamdrabadi nang mapam sida ngaktang leramuko 호이 따서 mutu makha anakpada lok lebre ai ising thiruge ibungi bema nang mapam sida ngaktang leramuko ibungi bema 호이 따서 ising thiba chale 방랍디 랍나서 토끼누고 따서 마팜시다 이탄때 레이바 기세에 따서 따서 Hey, kay dore ta khwe. Gari nu ning thi na thau ba ya da bro. Ê, doctor, ai khui na chak ka to pa la pi chi ta, nupi ma ta tu na le pi e. Ha. Adu di na ngau da changchin du na yeng mu da na. Ê, ying pi ke ta ta ying pi ke. Ê, asi di karam na to bra. Ê, oi, doctor, Ha. doctor, amuk te la pi u ne. Kari Ma hai ba? si karam to bra, amuk te ying pi u ne. Ho, pare pare ai la yeng ge se. Ning thin. Doctor ying pi o, doctor yeng pi o. Ê, ma ki chakaram to bra doctor. Ai, ta khwe. Nu pi ji chi dri. Ma ki myun phang li ko. Hoi. Ma bu hospital da pu du na ne. Ai. Ma gi ma thoi che. Kan bang ngam ro mu te yeng che. Ê, doctor ma ti ko. Ma pham si na ma tam koram na la pi bu oi pi bra. Ai, nang hai du kai no ni. Nang ai pun na lang mi na ga ai na ma to karam na khang ga dau no. Ai di ko oi pira ka ti ko ma se kara ki no e khun ki mi oi pi pa su oi pi ta pa su khang tre ne e doctor ma si khun ki mi su na te ma se ma tan ta ma pham se le ju kar ma to pa sala Kai no ta khwe. Ngai ko. Nu pi ji na khoi khul gi mi man bra mu ta ha. na pi te doctor na pi te oi pi ra ti nga sai na khang pi ka ni e Oh. Pare. Ama bu ere. oi Hana ne, nupi se kanna na bu hona se, ma bu ne, gari da ning thi na thanga tu na, doctor. ma se, hospital pu na bu hona se. doctor ai thang ka pi ka ko Lao. doctor pai pi ko Pai. Tap na. oi doctor nu pi si ti yam na lumpi pa ni ne Kai no nang na hai tu bo.
ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯤꯒꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯦꯀꯣ ꯆꯠꯄꯤꯁꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯄꯤꯁꯦ ꯊꯧꯔꯣ ꯊꯧꯔꯣ Lata! Lata! Karay siya karagi. Hawsita mapam sila lehawdan eh. Ibong gibima Lata! Lata! Nang mukarom lagi! Ibong gibima Lata! Nang mukarom na lagi! Pupang sunanawag na kon birak trabi. Maray magtinabi. Namong ngay buwaraw doon na. Kanakangan na sa lagaran ni ibong gibima nang mo. Ibong gibima Lata! Ipa, ay isan lata ubre ipa. Isan manbi. Ay isan dupi lata to. Mapam sida leho man ipa. Tuh, ay kuya porat po yun di mapam sida talaga lerame. Ay isan dupi to leram dre. Kay ipa hoy tengar ko ipa. Numidyo ta sila ipa. Hey, nanggi na santi ko ay koy na kang pita ba ne? Ipa. Ay, tanu pi ka ay kapam suru pa halak pa ta. Nang kuteng na pi pa ne? Ipa. Koy na nungay ta ba ni ko? Ipa. Mapam si di ko. Ipa. Na chan ma tum ta lay pi pa wala ba di, si mapam si di. 사수 야물라이 뻔이 아차와 봐 산이로 주 이라이라나 찡비방 엄뻔이네 Nati ipa. Ay isan dupi to kaksana sila mo ye. 에이 Ibong gibima. Numisa ta sila lenang mukarom na lay bagay. Ibong gibima lata! Nang mukatay na lay bagay ibong gibima. ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ 에이 아빠. 찡크네 ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯥꯟꯄ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯈꯪꯁꯦ 에이 ꯃꯆꯟ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯑꯄꯥ 에이 메이테이 파캉시 망키보다 낭주 파무브라 있잖아 하이르버티고 아빠는 팡나바 따라비게 난 군용나바 락비오고 ꯍꯣꯏ ꯑꯄꯥ 어이 메이테이 파캉 ꯆꯠꯄꯤꯒꯦ 난 뭐 있잖아 파비오 하이레 나이코 메이테이 파캉 나이코 Marup. Marup. Cheers. Marup. Marup. ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯁꯨꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛ ꯇꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯩ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯔꯨꯞ ꯖꯌꯟꯇ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯇꯥ ꯑꯣ ꯖꯌꯟꯇ ꯂꯇꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝ ꯊꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯨꯞ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦꯒ ꯃꯥꯃꯒꯗꯣ ꯉꯟꯇꯥ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ 이마 라에 이붕어 낭수네 아이는 사이드기 티루리버니 딜리 이마 이사하수 라미 ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯣ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯦꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ 시디바 호 아이는 낭 티리바세 마람 레이두나 티리버니네 ngasa ayu anganbadani pa makhakna chithi ma pirame maro marisu aidi pa ba thokdabani na isabu pahange na thiruribani kari hairangadaga khangde afabane su khangde phatabane su khangde nang pa na ba thiruribani ne 이씨 ꯑꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯀꯣꯛ ꯀꯧꯔꯒ ꯄꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯊꯤꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ 세 어,
Ine nayana khurumjari. Ine yengnaba oina ubiraba naya amadi namaulata yumdagi thorakpa numit mangani subagi numida oinam taukshen khum yoromdaida chingi thel amagi lambigi mayaida ichilipa kainabagi matam haibado su khraba khangdi 이씨 나코이 까이너라가 아코이 깨다고 하이브로 mafam ikang khangudana ichanne ising thakke hairki aine ising thiba chaluraga halakpada aigi ichallata mafam maduda leiramdre 이씨 실은 어디 받았니 ngasi phawa thiba khangdre inene yengnabo oina khanbirabasu chiraba tanphamdadi ine natane ising nupagi kana leijade inena nayabu nungsibiduna ichangi upay amutangdi hangbiyoine karigumba ichangi lepham khanglabadi radio khabar amadi police station da paw pibiyu madugi damakta punchi chuppa inegi laman tonsinjare nayagi wahi kharasi yengnabo oina ubirabasu layoi kharba baba imagi sithini khanduna nungsibiyu koine naya jayanta taukshem khun 예야 이씨 나야기 마팅 빵비요 마뿌 마사 캉다바 사나 고기 궁글 파오바 못hat기 칼리버니네 ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ나 ꯍꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ 아 헤라이마 카롱도 욕방아디 파는 거 마탐다 꼭 파라가 로레버두고 ꯑꯗꯨꯅꯤ Marup adudi ay sum chat lagi. 하 파레 머룹 아이가 사이 파우더 틴독제게 머룹 Ima, nasa mug yogjarage. ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯅꯦ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯉꯣꯕ Ma, marup ka ay gadi hakchang tongan bagi watan ni ma. Thawai di amatan ni ma. ꯍꯣꯏꯅꯦ ibung ibemalata nungsiraba ichalgi khonjel taba phangaknaba thasing masing yamnakle isanna nungsiraba wahi kaya haikibado ibung nei sanbu kawma ngamdene ibung ibema nangi tamo chongna pidat padat pa saidang nu leiba misak amo oikibana isan ki ningma thungan mangam kideda ko ibung ibema nangi tamo sabu warau kanko ibung kibema Ibung, krigi kaplibano. Ibung na kapa uraga nasan ki thamoy se pupangamte. Kapkano ibung. apila nahang mapamsida chalo khungi mino ukhraga nangbu lamket pini haikini chalo Haining laga haisano. Aidi ibung ti balakpane. apila Ibung. aina haibu khudingda nangna nomata harau yadri sibu nabung na tesinine Ibung. pare ai ngasimak khulasi thadok tuna chatkige matam kharana khoi na saigon thuptuna hanlapgi lamandi matam amada singlage ai mungak piho ai chalage apila Ibung, satpi kino. apila Ibung, satpi kino. Ibung na satkraga aidi itomta. Satpatarasu aidi ibung kitong inkani. apila Ibung. nang si singmi ningone ko Ibung, singda popi apang pilay sa ay po nung sibira roidrani. karigi nungsidani aina nangi na taw yenge tawni yengoy apila Ibung, loki laije iselse ikang thada nomadi soidana kangkiba yai Ibung, lamdam kayda zatki ganu ko. Minok may sakal lapa taipang sida. Ay po, tsingkin ingon ni kanto na hantok piram kanu ko, Ibung. epila waduna talayraba kaptuna talelagadaba punsi isina mapam kadayda muk chalugani Ibung, nang ama layramagi pothafam oiribani ngasi phawbase aina nati nang na hayeng phoniargi hospital na chatkrabadi aidi kana yengduna lehogani Sume, Ibung.
ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯟꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯠꯂꯅꯤ. ꯃꯟꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯣ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯄꯤꯂꯥ ꯏꯕꯨꯡ. ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯤꯂꯥ ꯇꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯉꯉꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯆꯥꯟ ꯄꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯅꯥꯗ ꯑꯄꯤꯂꯥꯒ ꯃꯇꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯨ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯍꯨꯝꯕꯗ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯖꯦꯜ. ꯍꯣꯏ. ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯔꯤ. ꯏꯄꯤꯂꯥ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯨꯝ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡ. ꯑꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯅꯥ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯊꯤꯡꯄꯣ ꯃꯔꯧꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯀꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯅꯦ. ꯑꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯊꯤꯡꯄꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ. ꯇꯥꯟꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ. ꯋꯥꯇꯝ ꯉꯥꯡꯀꯅꯨ. ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯩꯗꯥꯡꯐꯝ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯅꯤ? ꯊꯤꯡꯄꯥꯎ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯇꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯖꯥꯠ ꯇꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯜꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ. ꯊꯤꯡꯄꯥꯎ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯊꯤꯡꯄꯥꯎ. ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯝꯅꯝ ꯊꯥꯛꯇꯣꯛꯄꯤꯕ? ꯊꯤꯡꯄꯥꯎ ꯑꯄꯦꯂꯥꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯟꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ. 마기 아빠가 아이기 아빠가 마 아이기 오인 하이나 삐빠네 너뱀버 타타 마 아이기 너삐 어삐까리네 아빌라 저거나 에 아빌라 마이데이 바캉시 아이기 너무시너 같은 핫비게 ꯊꯤꯡꯄꯥꯎ Kari, ibong sentagi, kari maralay ito na, nung may nagkakihaypati. 아빌라 머루레 이번 뭐하나 아이가 양까지 펌다 아예 빠삐빠니니 Atap na hay ka no, ibong. Ay ki apana, ay po nangonta, pipati, ay thokta pa ne. 아빌라 Tira pasu, ay na nang puti pamte. 아빌라 능 아이치 그나와인 오플라 Eh, nang puti, tok semki, ating pao ne, ating pao. 아빌라 강간에 굴려오랐다 낭보 이빠 굴락보다 워런 뿜빨라이나 햇비게 아두그 멋이 멋죽한 비어 아이는 낭보디 노맞다 오이라부쭈 아이기 높이 얼비가리네 ꯊꯤꯡꯄꯥꯎ Adudi, namang tapaw mang kano. 아빌라 Nang ti, hinjapa ne, hinjapa. Kay kumpa. Prabhu Jisu na kri hayrami. Mipum kutimag amatan. Purup tongan pagiwane. Thawai ti amatan. Upay lay traba. Tola tara pasingpu nung siyo hayna. Matuta na mapu-mapu pangkani. Atuka, nang ti hinjapa ni hinjapa. Miot pa. Matuna, ay po nang ki oy pasupangloy. 아빌라 Ibong senta, konta sa pise. Apana ako'y po tinamlani. Sase, Apila! sa pise lang. 아빌라 Lang 아빌라 파이 거리줄 레이트라바 아빌라 낭 아이부 마이테 바캉키 몬테 이까이바 피랑바 그양 구이바야 프리겐케 낭키 타와이다는 능치셔바 마이테 바캉포 아팅포 아이나 나무이는 까투는 핫비까네 아뚱가 낭부 아이기 느비 얼비까네 아팅포 아이나 그양만 밖에 할것도 양피하이 아무튼 아비고 삐게 아무튼 아비고 말 그래요 해보라 와 맞다 항저기 예 그나나 그리라 하 마루 사오비는 마루 사오비는 와 맞다 항저기 하이드나 감사하니 마루 해피우리 마루 사우나 금시다 사우나밖에 먹었다 사각 말캉 나시 아이코이쇼 임파되게 낙잡니 마루 그리 임파되게 까리기 사고되기 마루 까리기 사고되기
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯤꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯧꯁꯦꯝ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯧꯁꯦꯝ ꯈꯨꯜ ꯍꯪꯕꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯇꯨ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯞꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯔꯨꯞꯀ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯝꯇꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄꯤꯒꯗꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ Ibung, aigi suti matam loirappanina ai amuk thapak maphamta chatpa tare. Ibung, apaga nungaina leramuko. Epila nakhoi gi hospital gi suti loire haiba I khange nanga mu unaroi ko Nungai taba khan kanune Ibung, matam khragine punsi gidi natedana. Epila nahaksu ana yek laitana nungai na leiba oyo Ai adugane Epila hospital da lakpa tola tarba ana yek kaya gi seba ning thi jana toro hoi Ibung, kana leijadaba asolana kaya gi seba tawudi taibang sembo mapu mana soidana thaujan bigani ko hoi Ibung, nachal leitre haiduna Ibungna khun ase thatoktuna satpikhi gano. kaide su chatloye Ibung, marakta aigi suti hek phangpaka ayum talake. lao Ibung, nasan gi sarik parengse. sari Nasan magni khantuna Ibung ki nakta thampiyu ko. Se, Ibung ki ngakta ay sipike. Se, Epila aina aigi maraibak thirabi ichalla tabu hek kaina khraba matungda nangbo aigi ichan magni khanduna lelakhibani Ibung, ngasi phawbase nangna ngasi piram liba charik pari ngasi yenglaga aigi pothafam haibadu oijege ko Epila Ibung, aigi di nangonda piningai kari su leite Epila tu yeng tu masigi kudo basi aina aigi ichan magni khanduna ngasi phawbada Ibung, aina kanagi mapamna kangandana lonna tamjarakpa kudo base ngasi dina nangi napamna sinarage Epila Ibung, matam pumbada mangan miganu ko Epila hoi Ibung. Ay, Aprila! Aprila! Apa? Gari du, amat sang siyati ni. Ay na kanang na tunay yang paniya do amat siyati ni. Karam daw sira. Apa? Sapham lokhai yamna la pasu natte. Ada pot khra yaw pasita. Adu ni ne karam daw sira. ipa yamna lumba posu nate lamkhai bo thilaga gari phangdo ergadi nasa thinjagine pa Adu ni ka jayanta. Nang na chun bu saphok lam khai phau ba thin bi do. Chanapi nabung bu saphok lam khai phau ba thil thlas na. Hoi apa? Sala. Apa? Satpi ke ko. Sapiyo. Ay, ana yang yaw na basu. Apa na pau piro ko. Hoi apa? Is may tay pa kang jayanta hai ba si kaya da mabu pakraba. Ay na matam mamada sano palay te hai kina wa kibado Prabhu Jisu na ay kita magtabibi banine ko. Apo Ay karaway pray mo ko pati. apa ai ne thing pom ne pa Ating pao nang di krito bulak pra. apa ai khoin apa bu ko bi pati ko apa zenta lek pra hangi pani ni Mati ko machan nupi thin ba haujik ta sakri.
ꯑꯗꯨꯗꯤꯀꯣ Ah. ꯑꯄꯥ Ah. ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ 하피요. ꯑꯄꯥ ꯖꯌꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ Ah. ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯧꯅꯝꯕ ꯍꯩꯕ ꯇꯥꯀꯨ ꯑꯃꯅꯤꯅꯤ 거리. ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯄꯥ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯨꯇꯨꯅ ꯄꯨꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯄꯥ ꯃꯥꯅꯦ, ꯊꯦꯡꯀꯥꯎ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯄꯥ ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯄꯥ. ꯑꯄꯥ ꯖꯌꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯄꯥ ꯑꯄꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯣꯡꯖꯕ ꯐꯪꯕꯒꯦ ꯑꯄꯥ 거리. ꯇꯣꯡꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯄꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯄꯥ, ꯃꯥꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯗꯟꯗꯤꯁꯨ ꯐꯪꯕꯤꯒꯅꯤꯅꯦ ꯊꯦꯡꯀꯥꯎ. 나코이나 하이버도 아이 아무튼 나와 나오때. 마디 양을 퍼버 미네 마이도 바캉이네. 타자자수 까리수 가이디다 아빠수 굴다 굴악바네 하이엔 아빠나 와봐도 에코 예빵함로 하이바기 와네 아두기 딱비번이다 야다수 까리수 가이디 아빠 탱파우. 이 짜자연때디고 나 거기 가면 다 꾸수났대. 아마나 숙구이는 레이버 시당같이 파파 군기 뽀라면 또 마나 후이 할버길리 군줄라이때 에또 갖고 마리아나 파바미네 너 거기는 남 톡톡도 빵앙하고도 아이디 다링때 아이디 다링때 아빠 후란법 미디고 미우다 까르도 후란법니 아니네 아빠 아이 머시머슈 하이비게 알비요 제연도 하이버 박항 아두나 이전 앞빌라보 롱낭 떠드는 이전 망한 게 도봐 아니 홈락 슈바네 아이 탱내버드기 이전 북한 삐뻔이네 탱파우 이 할바 아빠 아두나 좀 뭐라버디 난 그리기 아빠다 하이데 아빠 아이디 아빠는 야두나 떠올 뿐임빠 아두나 하이비다 말이다 락제크나 탱파우 난 할바자 좀 머리고 아빠 아이디야 좀보다 하이쁘니 năng hai bữa đó sum bồi đó đi, ai đi cha nu pa zain tao, kulla sida miko bunga phao balai halai. 아빠 아이 탱아랑 따봐 이전 나하는 너희 끄니 Matin bao, na khơi xưa, mặc lắc và phao balai bị khao. 아빠 Apa thapa tao cái gì ngà? 아빠 Mặc bộ pha ra cả, na coi na police ta xin na khao. 아빠 아이 거의 타봐 아무리 비번에 많이 말해 그래 pausimatang apata tamangki haipaki atum lakpane apa ai ko thengre maru chapisi lafiruni chapisi 야, 아침 뽕 하이버 좀 먹으려면 간간히 짠죠. 아빠, 아빠도 그럼 저러잖아. 빰놈다가 서크러버자라네. 호직도 아빠. 까리노 아빠는 또 미리지. 아빠, 까리노 아빠는 또 미리면서 나 싸움 hat게 하는 그러더니 아빠. hat게 하는 무슨 왕 뻥한가 hat비우니 아빠. 시먹이도 먹더니 나 사디 까리 술 찍는디니 아빠. 에버디 막간 나다 너그러. 아빠. 아이나 할로이라 봤어. 능부 핫빵 들어봤어. 아빠. 능 아이게 용다. ngất 하우지 뭐 다독도 나 잡혀야. 아빠, 미기 마음도 사이당도나 레이바. 미기 마시행 사도나 힝만나 사수 밤새니 아빠. 아이 엄마시 다독도나 소이드는 사색. 잡혀. 아두고 이빠. 삿바따르바수나 사기란 시바트디 탁비고 이빠. 아이나 콜라시나 까리 팠다만 떠오기도나 이빠하기 까리 막내나만 타막 떠오그나마기니 이빠 아묵다니 닭비우네 이빠 에바리 저거 빠간 망도 따빠기 와냈대 낭나 씨막 건제 다독도나 잡혀야 삿들어버리 알고 이래봐 아이는 낭부 아이고 봤다 할까노 파리 이빠 나사사사르기 이빠
ꯏꯄꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦꯀꯣ ꯏꯄꯥ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯇꯦꯛꯈꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥ ꯆꯌꯟꯇꯅ ꯂꯥꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯥꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯔꯣꯏ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯉꯝꯗꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯀꯥꯎꯉꯝꯗꯦ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯇꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯃꯪꯂꯝꯆꯠ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯔꯝ ꯌꯥꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯂꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯇꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯄꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯈꯔꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏꯗꯣ ꯑꯦ ꯈꯔꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯂꯇꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯒꯨꯟ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯗꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯪꯊꯥ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯊꯧꯅꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯣ ꯑꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯨꯝꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯤꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯇꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯈꯣꯏꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯐꯔꯦ ꯇꯥꯈꯣꯏꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯥꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯕꯤꯔꯦꯜꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ उनके ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒ ꯅꯪꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯆꯥꯒ ꯊꯛꯈꯤꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯑꯄꯤꯂꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯌꯦ ꯇꯥꯈꯨꯏ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯂꯇꯥ ꯇꯥꯈꯨꯏ. ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯇꯥꯈꯨꯏ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯁꯨꯔꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗ ꯁꯨꯕꯤꯕꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯕꯤꯔꯕꯅꯦ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯝꯃꯨꯒꯦ ꯆꯥꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯑꯄꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯂꯣꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯈꯨꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯕꯨ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯗꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯈꯨꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯍꯥꯅꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ ꯇꯥꯈꯨꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯂꯩꯇ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯥꯞꯂꯤꯗꯨꯗꯤ oi sanglupa ina lan panine sister lupa chamata piyune tolo phanga ka singbi ke mathoi su happy ke la ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥꯈꯨꯏꯌꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ thingpa ꯅꯠꯇꯦ natine ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯇꯥꯈꯨꯏꯌꯥ smati ko laisa samu loibi ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯨ sentaki thumtaki nupataki ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥꯈꯨꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒꯤ ꯍꯨꯉꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯈꯨꯏ ꯅꯪꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯊꯧ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯐꯥꯀꯤ ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯄꯤꯀꯅꯣ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ ꯇꯨ ꯅꯪꯗꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨꯅꯦ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯇ ꯃꯌꯨ ꯊꯛꯂꯨꯒꯦꯔꯥ ꯎꯏ
ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯤꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯄꯨ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯑꯩ ꯇꯥꯈꯨꯏꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯂꯧꯇ ꯂꯧꯅꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯍꯧꯅꯕꯤꯁꯦ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯁꯇꯔꯗꯤ ꯈꯨꯇꯣꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯄꯤꯕ ꯎꯏꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯎꯕꯁꯨ ꯎꯕꯤꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯇꯣꯞ ꯁꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯐꯖꯅꯕ ꯃꯤꯅ ꯎꯅꯕ ꯁꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯨꯇꯣꯞ ꯂꯤꯛ ꯁꯅꯥ ꯁꯤꯕꯤꯕꯕꯨ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯈꯨꯏ ꯑꯣꯏ. ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯇꯣꯞ ꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯎꯅꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯇꯅ ꯎꯠꯄꯤꯒꯦ ꯑꯩꯁ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯖꯔꯣ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯄꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯄꯤꯒꯦꯀꯣ ꯆꯠꯄꯤꯌꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯍꯅꯨꯕ ꯆꯠꯄꯤꯌꯣ ꯅꯪ ꯑꯃꯀꯣ ꯃꯤ ꯅꯣꯛꯅ ꯄꯔꯥꯄꯨ ꯆꯨꯔꯨꯡ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯄꯤꯒꯦ ꯂꯩꯁꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯄꯤꯒꯦꯀꯣ ꯃꯌꯨꯁꯨ ꯊꯛꯄꯤꯒꯦ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯟꯅꯕ ꯅꯄꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯄꯤꯒꯦꯀꯣ ꯇꯥꯈꯨꯏꯁꯦ ꯂꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯇꯥ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯅꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄꯤꯔꯒꯦ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯍꯪꯄꯤꯌꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯕ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯇꯣꯞ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡ ꯏꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯇꯩ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯇꯩꯔꯥ ꯍꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯕ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯌꯨꯕ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯖꯦꯟꯇꯥ ꯀꯔꯤ ꯖꯦꯟꯇ ꯀꯧꯋꯦ ꯇꯥꯁꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅꯦ ꯇꯥꯁꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯂꯦ ꯇꯥꯁꯥ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯅꯪ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯇꯥ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯅꯦ ꯆꯍꯤꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯥꯝ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯈꯟꯇꯨꯅ ꯊꯝꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯂꯦ ꯇꯥꯁꯥ ꯏꯇꯥ ꯁꯤꯛꯁꯇꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯅꯦ 이봉무 야부닝 라오 나 거기다 젖실라오 애기 이봉가 먹다 우나로 라오 젖실라오 세 젖실라오 그다우래 ngasi디 matamse amna thengpane hayeng oina ta khuita gari thawhallaga ontana satpise nangbu upata ipungna kya ki matik harau kani adati hayegdi ta khuiga loinana soidana satsiko satpise matau kramna ipung bu tha toktuna itana mafam sida leramliba
Sister, ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯥꯃꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯄꯥꯎꯕꯨ ꯅꯥꯈꯣꯠꯂꯛꯈꯤ. ꯃꯥꯃꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯟꯇꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯦꯒ ꯏꯇꯩꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯔꯕ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯨꯜꯍꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ 이콩시나 부부 찡두기 람벤다 카이동범 티라키 이싱 카우랑바나 카광라바 카나와세 다사우나 다사우 이싱 카직다 디피타 오하이바다 다사우나 이부터 맘도네 이싱 티바sadki 아이나 기한 따라고 민급다니 호스타기 무마탁다 레이람키 doktor naibu honabiduna haksang kalalaki hostala sige her par oine yahollagtana lelaki namittudagi nugsiraba ibungi masak uba pangdan tiba kangdana doktor gi manakta sangsa pampidana lairaki bane sixta Ita, kapkano, kapatopio. sixta Pumnamak, Prabhu Jisugi thaujalne. Sister Apila, Doctor, aina hospital da thiraga nangdi sida leram ledana. Ngaiko, saga thagla bro. Lata, ta khui di kai chakya. ता अखोइदो हलामे दुगा असाइबो कोइरोने हाइदुना थोकी डॉक्टर Hayeng di ai imphal da sattaba yadaba thaba ma leire. अदो हयेंगदी ता खोइगा खोइ सिस्टर पिलाग लोइनना थबा अमा चत्तबा याद्रे डॉक्टर यारगदी इम्फान दो हंगसे लोइना चटपिरो डॉक्टर Adu kari tawbagino kadai da chaluge haibano. डॉक्टर अइना मतम अमदा हाइजखिबा अइगी नुंसिरबा इबु अइगी तासौदो मतम कुइना थिजरकपा अइगी तासौदो तो सिक्सर पिला खोइदा लैरे हाये डॉक्टर Ai tamasoba. हयेंगदी सिक्सर खोइदा चत्तुना इबुंगबो मुक्ता उनाजरुगे डॉक्टर अइ इबुंगबो उनाबा चत्सरुगे डॉक्टर Lata, nangi tamasobu. Adudi aishu yauna chatlaga loiredana. Doctor. Asuk kuina ai khoina thibe aba thirakpasidi irai laina sister Apila hoida lotuna thamlamlaba. Nahan makhaidi kari gi haidibno sister Apila. Doctor, ainako yamna nungsiduna pamuduna kanatasu haitoktaba lotuna thampa. Chang nupi leitabase nungaitabane adu rebasu ngasidi pamda satpike ai ichala kana lakule nangdi suti degi charkibada mangaidi to amuk lakpati gari tawre mayam chulai re doctor su yawi bi ne akhui su yawi ne ai yaw pati ma koi karam na apaki nakta lakane ai kari thopi pa apa ma koi apaki nakta lakpi pa chumene akhui chumene na koi lakpati kari chakani apa su pam chake torambane kanara chanupi sidi madi apanu ba sakhang pite Apa, mahak ase akhoi ka punna laiminna pa itane. माने पा Ado apa, ibung zen tadi ude krai sat pra. Pam da sakra pra pa. maki wa ai ta hangkano Apa, matam amata ipung zen tana mangkre hai pa magi machunupi hai pa to. Apa, mahak asini ne. माने पा Ipung pu kadai da sakhi pra. Ipung pu una palak pani ne apa. Ipung! असुम्बने पा महाक अइगी बुंगने अइगी तासौदो उन्नाजब लाक्सबने अइ तासौगु याम उन्निंगले माबु कदाइदा सेट लगिबगे तासौ अइ लाए तासौ अइगी तासौ Nati apa, ibung zen tapu mapam kadai da chatpi bage. Pam sakhi pra apa, pam da chatpi silaw, pam da chanupi chatpi. nangi nabung jayantaki wa ai ta hangkano madi phat ba mi oipane Kari hai pa pa. Ipong pu phat pa mi oi pa.
ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯑꯄꯥ ꯏꯄꯨꯡꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄꯤꯕꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯧꯐꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯇꯣꯜꯂꯤꯗꯀꯣ ꯇꯥꯆꯧ 이봉기 눅시레바 삭담 우라니 칸나 아속 하라우나 락사라가 해 다이방 세마마뽀 마시부나기 카람바 사게행노 이슬리 바나 까야목 라한 기드나 다서 아빠 이뿡 마기 크리마라 레이트나 딴토키브노 이뿡뽀 마부 마팜 그다이다 사키바게 하비우네 아빠 마게 말한 하이바고 마디 얌나 팟다가네 후란바 미핫바 딱도래 하트기 추버 탔다 사누피 낭뿌 마나 이zet 부망한 게 타우랑 람빠 뿜바기 에이나 마부 땅톡바네 마도 탁다바네 아빠 이마나 하이고 시바 식사 아이 이봉나 나온다 두고블리사 아빠나 하요 세 카리놈 다 하요 식사 아빠나 마밋 magna uhobra mataw kram na ay ki isat manghan ke taw kipa ay na puniyar ki hospital da aduga ipung na mapham sita mataw pum na namthag ne apa 아이지 밑방나 우드라바수 군기미 뿜쿠딕 방나 우바다기 하이락바나 낭나 짝기바 누밋 아두막다다 같은 뽀가 아인 바다기 박항 아니까 락두나 와람 뿜빠 이몬다 로이나 하이피바나 아두나 마부 아이나 쿠딱다 땅톡바나 kari apa kari hai ba athing pau mana oida ba namthak chiron taw duna maralit ta ba ipung pu apa na tan thok pa 땅톡바나 apa athing pau masamak na ay po izat manghan ke thawrag lagpata ipung senta na ay po kanpi pani ne apa ipung mahak leram trapati ay kipun siya se asum na leram loya apa kay haibra athing pao nang naknaingon da nang taktaw na ba iya paikang na athing pao apa di apang bane sing tatong pa matik chap say apa di mapok ta chu sing ta tom tong tu na lay ka ta bane mapugphat ta pa athing paong na pangangang laga maralay ta pa ipung pu apa na tan thok pa achum aran apapa ta kris khantha pangam ta pa pa apa di mapaoy pagi matik sa ta bane pai athing pao nang nai bua pang pani khantu na oi ta bangang laka maralay ta ba itsa wo tan thok khan pa nang pu ai na thi raka pamadu makta da pa na nang pu hat kane apa ngasi italata na nung sira pa kuina kaina rura pa mapung mapu unarani kantuna haraw na laksa pa unatana nungaitana han pag-uraka ay kitamoy na karam na kaang pangam kaniya pa apa maran laitra pa ipungpo apa na ay kipamta hakshin na tripaw pa ay apa kiyumta amakhan na punsige laglaroy pa ita doktor takoy satme silaw takoy salase takoy satme silaw apa na puling mong sinibat sige mata sanupi nang na amogi not hapke khan kano nabumbu ay ko'y mayam na sang tuna karay da laybage timinase apasu ngasiregi maral laytrabay chajen tabu thiba phangdri phawba yung masidamo khana lagleroy bagi zenta 식사 bagi zenta Doctor ipase may kay kanto na siya ipagi matungin na sila lao ipagi matungin na sila 나때 바로 아코이나 마부 대립에서 파네디 꼬이래봐 꼬이니 마루 hꯧ직 파보다 타박 아마다 빵톡방 감데 셀 tumsul에 실력들에 마루 이팔다 이마기 낙다 잘로시 era maru
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ? ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯤꯡꯄꯥꯎ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯑꯦꯄꯤꯂꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤ? ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯌꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯄꯤꯂꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯨꯞ? ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ. ꯍꯣꯏ. 이봉 이베마 그러라. 너무 바쁘다. 그나마더라. 난 입단 따호 부시 못한 너무세 러비오. 아이 우뚝치나. 시어수 이봉 이베마 아이고 바쁘다. 이봉이 배봐. 이봉이 배봐. 너무 바쁘다 애들 이러게. 이봐. 또 망하지네. 아이라만 덮고 있는 게 트랙 파이 기차도 빌라라도. 망하지네 여파도. 망하지. 다서 묵기다가 유마하니 kalakpa. Among hanaw ba panglaroy kaluma? Ngasi di bumure ay sira masuyare tasa. Ibuki ba? Namumapag ka na ito na inupag Tasa. Nasa lagi po siya. Hewa to. Ma'am na lepi ba? Puksiyan sa horo doktor. Takoy. Makoy ni tingnaramdraman dito mangamlamloy tasa. Ibong gibi ba? Tasa. Namungay ipon sisu. Tasa. Mahang daliyab ba? Ipalisu madiha pilating naramdraman dito. Ay ipon siya mo ko na boy ibong gibi ba? Tasa. Maga sinayisan na pilatado. So, ibong gisagtama si mo amo ka na upang naroy tragkaluma. Tasaw! Ibong gipema. Tasaw! Sexter, ay ibong gating na rin. Ay ibong ting na rin kasi di. Ay ibong ting na rin. Ay, Pagi Jayanta. Bumna magkasi Prabhu Jisu ki thausani. Pa. Sing tam karam na khai ko kani. Sing lairam traba. Tampak lairam katra. Tampak lairam traba. Sing lai katra. Lai fajakraba lai haiba makhal se. Angang ba, agaw pa, amu pa, sung pa. Maming tongan na lai satam pa rin. Lay hai pa dudi amak khagtang khang na pa rin. Miyuhi bhai koi siya. Maki zati. Maki lining laison. Lamki sanabi. Mapam gi hai nabi lay jarabasu. Miyuhi bhai koi se amatari. Singtam amatari nahi Pagi Jayanta. Apa? Sungguh apa? Apa tingnaramdraman dito? So, ay ko'y mapog amok oiram mo ini apa? Apa? Ichili Pagi pun sidi. so, Akan may siyel na taong tarak pa.
이젤럭기 가옥싱네 이젤럭기 가옥싱 와기젠다 가옥싱 asibu kongatuna 상자판 비리마 dokter Taso. ipalisu So. nakoy kway pumnamagpo ichilipa na mapong sibagi kaungjeruye iba Taso. 와기젠다 Haujik tabi kre radio lila ichelak ki kausing lila asida saktam lang ki basing lichung gi khonjel da en ibohal athing pau gi saktam da s bobocha akhui s devan jayanta inau bata khelambam tompo ki khonjel da m kennedy dr biren gi saktam da kembi dilip ki khonjel da a raiman jandabi y chamuna lata gi saktam da aisrita apila gi khonjel da t s thasana लीला से सिंजमई ड्रामाटिक यूनियन की आर्टिस्ट ने सानजब लीलानी अईबा W सना तोंब मंगांग लीला सिबु तकपी तंबीबा एन इबोहल पुथोकपा संजित साइखोम